Borhot ke Ramzan macor maze zedún sekkán sualore loutai loutai zeto motto gori juab dila. Allah ye onor mehnotore kobul gorouk, amin. Sual ekkán, saite mone hoódde ze zin fuain sóñço sóñço bacca ókkol asé, gura fuain. Fuain inor fecáfottú basa foribó né? Fuain hín fonnín ziíne háiddo no há, maar baçor dud há, ar dud no há de fuain híne tula dud há. E dóronor fuain hínottú. Yián ekkán sóiyi hádis Kuran mutabek zainte mone hoódde ze. Fursot fele. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tain masalar hulasa óiye de. Gura nunu bacca aijjó bát tat no há, mattú dud há de endilla fuaindor fecáf ki nafak naki nafak? Yani naki fak? Yani naki fak, naki fak no? Añí onorar muúntu onorar bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar bái sualor juab, e masala yiánor maze fecáf hoó de ciz ín nafak. Ín maiyafuain ók, morotfuain ók, dhoóñr ók, cóñço ók. Fecáf bolte ín nafak. Ínore tothir gora foribó, saf gora foribó, córan. Íba cóñço ók, dhoóñr ók, maiyafua ók, morotfua ók, halas. Hukum hakada. Walakin gura fuain zun aijjó bát no há, fokot dud há, ítarar fecáfor zibá safai zibá asé, fak zibá asé, íbar taharot zibá asé, íba loi dhoóñr maincór fecáf loiyóre bec kom. Gura fua ólor fecáfor mutalleka duwa hádis córif. عن أم قيس بنت محصن رضي الله تعالى عنها أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره أو حجره أو حجره، حجره hoó, hono osubida nai. فبال على ثوبه صلى الله عليه وسلم، فدعا بماء فنضحه ولم يغسله. Buhári Córifor hádis. Bolke muttafak alai hádis. Imam Muslim rahmatullah alaihi hádis ibáre rowayat goijjé. Buhári Córifor maze 223 nombor, Muslim Córifor maze 287 nombor. Muttafak alai hádis. Hádis córifor maána óilde Ummu Kais, ek sahabiya, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze uggwá gura fua ainné, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze házir óiye, endilla gura fua zibá hána tána no há, aijjó dud há diriya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam be dhákottu boá goraiye, kulot boá goraiye dóro na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gura bacca ibáre kulor maze boá goraiye. فبال على ثوبه. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hooror maze fecáf gorí diye. فدعا بماء. Hoiyé de ekkán faní ano. فنضحه ولم يغسله. Faníre cítka maijjé, no duwe. Soya. Gura fuaindor fecáf goille ín hondilla gorí saf goríbo, yián hádis córifor maze wade foriskar gorí boyan goijjé. Dusra ar uggwá hádis. عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في بول الغلام الرضيع: ينضح بول الغلام ويغسل بول الجارية. قال قتادة: وهذا ما لم يطعما، فإذا طعما غسلا جميعا. واضح يا مشايخ؟ Hádis córif ibár maze ekkán beci cúndoijja siyan hotá, masala wade óiye. Hádis ibáttun. zer fuaindor fecáf loi, morot fuaindor fecáf loiyóre alok gorí félaiye. Hádis ibár mazé. Ibá hádis Tirmizi Córifor mazé 610 nombor hádis. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Endilla Ibne Majar mazé 525 nombor. Hádis sahih. Nasiruddin Albani hádisor muháddis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé ki, en fuain, morot fuain, zun rodi, dud há de morot fua zun asé, hoó de ítarar fecáf mazé cítka dile ói zaibou goi. Wa amma zer fuain zin asé, dud há de zer fuain hoó de nani, zer fuain dile fecáf zin asé, dua foribó. Eddur bec kom. Tóile añára ehón mosala eddur buzí faijjí de, gura fuaindor mazé dui bák, morot fuain, zer fuain. Morot fuain óile cítka maille ói zaibou goi, fecáfor zagat, zer fuain óile dua foribó. Wa amma dhoóñr zetará hána há, yáni 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór ekká ói giyé goi, bát há, ruthi há, endilla fuain fuain nani, há, ítara zodi fecáf goijjé de óile, in dua fori foriskar gorá foribó. Kúlasa hotá óilde ki, zedin fecáf asé, yáni besi am fecáf no fak. Kintu foriskar gorár mazé ekkána gorí bec kom ói giyé. Acá gorí eddur foijjonto sualor juwab. Wa hada, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.